Pasian in ah hong cing hong kemin a beisa nipi kal 50 bang hong zawhpih in tuni nipi kal 50 le kal khat hong siktosak a, i muh ngei nai lo thuphate hong musak i biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua nipi kal 50, tuni tawh kal 50 le kal khat sungah na nuntakna khatvei ngaihsun kik lencin, ni khat bekbek ahi zongin, nai khat bekbek ahi zongin, minute khat bekbek ahi zongin ah, Topa hong kep lam hi kei leh, Topa i thupha hong piak hi kei leh, i sum i pai ding zato a tung hi leng, nai khat sung oxygen a dik hi leng, bangzah a bei tam? Topan it cihtak in hong it in ah hong kem in ah ni 365 bang a zo ding hi ta hang a. A beisa un ah zong natna satna tampi tak om, tu kha bang, tuni bang kitawm pian maw? In ah hi mah taleh Topan sihna panin ah hong cing hong kem in ah hong nungtasak lai in ah, nang le kei bek hi loin nang tawh kizom khempeuh, mun tuamtuam gam tuamtuam a omte, i mel theihte nangawn Topan hong damsak in lungdam bawl le kum thakte nuamtakin hong siktosak ding ahih manin i biak Pasian a minthang semsem ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nakpitakin lungdam hi hang. Malaysia ah zan vak, sun vak i vak a, card kinei kim loin Topan hong cing hong kem in kep cihtakin hong kem a hong huai. Halleluiah. I Topa khutbetna pia ziahziah ni. Halleluiah. Tua bek hi loin ah mission kaikhopnate Topan hong gualzawhpih in, kum khat sung i nasepnate ah den in ah thupha tampi kigen khin ahih manin ah, mission bawm a thak zong tampi tak i hawm khin a, hawm lai ding zong tampi tak om lai in ah, tua kawmkal ah a dam lote zong thu i ngen ding a, thu zong kingen khin in ah, lungdam bawl ahi zongin kum thak ah a dam kim ding le mai nipi ah kim tak a kikhawm dingin mimal kim Topan damna hong pia kim ciat ta hen. A beisa ah dam lohna na tuak ahi zongin, na lung a gim zongin ah, Kawlgam vai ah idol tuamtuamte na lungsim ah om phial zongin, tu-in ah hih lamah hong pai inla, i lungsimte maw, i lungsimte Pasian kiang ngat in ah, tuni i kikupkhop nop a thulu in ah Jesu in hong bawl hoih hi. Jesu in hong bawl hoih hi. Halleluiah. Bawlpha dingin hong pai a, Jesu in hong bawl hoih hi. Halleluiah. In ah, siapa zong a gelkhial hi lo in ah, a kituak toto hi zaw in ah, Pasian in lem a sak leh mai nipi zong Salomten hong sam in ah, lamdang ka sa a, tukum ah Topa hong piak message teng kigen khin man dingin ah ka lung nak dam mahmah in ah, hih lai-ah sia teng thunget khop ahi zongin, kigin ni thunget khop teh Topa in ah a thulu dingte hong pia zel in ah, tua teng mah kigen khin lian dingin ah, mai kum ah Topan message a thak mah hong pia kik ding ahih manin ah, tukum a ding teng kigen khin ding cih ka ngaihsut ciangin, ei i geel hi lo in ah Topa hong lep tuahtuahsak ahi zaw hi. Halleluiah. In ah Sia Paul in ah zong phone hong set in ah, 22 ni tha hong pia in ci in ah, MMC Sia Paul in ah, aw lungdam sing e ci in ah, tuate nung in ah Sia Do Khup in ah a khui cawng ia pastor 30 val hong kaihkhopna ah Sia Tuang, Salom Sia Tuang zong hong pai in ah, kei innteek ka hih ciang a tuite, mi zin, sia hong paite welcome in ah ka kileh leh, sia hong pai dih ve ci hong sam in ah, bang kisam ai tam maw, tui duh ai tam maw ka cih leh, hi lo in ah, 22 ni, tuni tha hong pia in, nak lungdam tak ing ei sia. Ahi zong ken MMC a zang ding hi veng ka cih leh, 29 ni tawh hong laihsak ahih manin ah, hunte hong lem toto in ah nakpi takin lungdam ing cih. Bangmah hi lo hangin ah Topan ei a ding a sia geel ngei lo a, a hoih penpen tawh hong vakten thupha hong pia den i biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Lai Siangtho simna nei ni. I muhkhop leh Mate lian 5 a neu 15. Lai Siangtho sim khit ciang kikhin kik ning ei. I muh leh simkhawm ni, khat, nih, thum. Jesu, ko le kitonsak ni ei. Khat, nih, thum. Jesu kiang a tun uh ciangin dawi tampi a vei mipa zong a mu uh hi. Tua mipa hoihtakin omin a lungsim pilin puansilhin a om a muh uh ciangin lamdangsa in lau mahmah uh hi. I Lai Siangtho simna i tan ciat a ding Topan thupha hong piaksak ta hen. Jesu kiang a tun ciangin, hih lai-ah i Lai Siangtho simna ah, Jesu kiang a tun ciangin dawi tampi a vei ngeipa zong a mu uh hi. Tua mipa hoihtakin omin, halleluiah, a lungsim pilin puansilhin a om a muh uh ciangin lamdangsa in lau mahmah uh hi. Jesu kiang a tungte hoihtakin om hi. Puansilh hi. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu kiang a tungte khempeuh hoihtakin om a, pilvang a. Halleluiah. Jesu khephung na tun nak leh aman hong bawl hoih ding hi. Jesu bawl hoihte lakah tha ka ngah mahmah. Jesu le Samaria numei a at pen Johan hi in ah, hih Johan lai-at pen tha ngah mahmah ka hi ve. Nungzuipite lakah zong tha ka ngah mahmah Johan lai-at. Bangci at hiam cih leh, a it nungzuipa ci sese ve, amah le amah kigen ahi ve. A it nungzuipa. I Topa Jesu in zong nungzui 12te lakah, thum le li a teelte lakah zong a muan penpen pa hi ahi. A muan penpente lakah a pa khat hi in ah, koi lai-ah kithei hiam cih leh, a sih ding taktak ciang a it nungzuipa kiangah, ahih kei leh a it diak nungzuipa kiangah thum vei li vei bang na ki-at hi. Johan hoihtak sim leng. A it diak nungzuipa kiangah, a it nungzuipa kiangah, tua lai-ah na nu om hi. Nu aw, tua lai-ah na tapa om hi. A sih ding lian ciangin a pianna leitung a pianna nu a ap pen a nungzui Johan hi. I Topa Jesu in muang mahmah hi. Ahi hang amah pen nungzuite lakah pau tum khol lo. Ahi zongin ah a lai-at le a teci pannate pen tha ngah mahmah hi. Lungdamna Johan at a, Johan masa, Johan nihna, Johan thumna le Mangmuhna bung 5 Lai Siangtho Thak sungah ngat hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah a kamtam khol lo hangin tui tungah khuamial lakah Jesu a pai ciang zong a thei masa khatvei et a, a thei, a tawntungah a thei pa dan a ka tuat ahi ve. Khatvei paina khawng a mangngilh lo pa. Ei pawlkhat zong tua ci maw, khatvei khuasung vakna ah pai khin peuh le a mangngilh lo tampi tak om a. A hiang paipai ta le a tel zo nai lo tampi tak om dan. Ina ahi zongin ah tuate lakah Johan pen khatvei mi a muh nak le Jesu a tel nak le khuamial sungah zong i Topa hi a ci pa ahi ve. Tua dingin ah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Peter bel kam tam pian in ah Johan gen khit ciang amah lengkhia pahpah bilbel in maw. Ahi zong i dan kibang lo, a dan uh kibang lo napi in Jesu nungzui mah hi. Eite zong i dan kibang lo napi in Pasian tate a sisan manpha tawh hong lei ngiatte ahi hi. Tua hi kei le bang kei maw, Peter pau ka hehsuak peuhmah ei. Ka hehsuak mahmah khat om e. Midangte nong taisan zongin ken kong taisan kei ding hi a cih pen a nungzui dangte a ding nak hehhuai hi ven. Nang dih kituat ve. Midangte in hong taisan zongin ken kong taisan kei ding cih ciang 11-te a Kawlpau in kawmpak le a kehzeh na hi tai ve, a ko na hi tai ve. Nuam lo ding e tua maw. Ei nungzui 11, 12 om cingteng dingin a kim ciktek mawte. Hih a dang 11-te in hong taisan ngelhngalh zongin ken kong taisan kei ding hi ci mawk ahi ve. Ahi zongin ah a tai masa pawl hi in, ak thum, ak khat vei a khuan man thum vei nial mawk ahi ve. Tua lai-ah zong Johan pen lut thei in ah inn sungah gei cing om hi ding hi. Johan va pai kik in Peter i lut nading gensak a, khuadam lua mahmah ci ahi ve. Khuadam lua mahmah in ah mei a awi kawikawi le, nang Galilee pa, hua pa tawh kibang ve ci aw, ka theih ngei tak le cin kiciam kawikawi a, a taisan lo ding pa kilimciam lua mahmah, thum vei a kiciam khit teh ak khuang hi. Jesu nungzuite zong tua ci hi. Ei pawl zong a tua ci ci om thei maw? Kiciam zalzal pahpah thei in ah, ahi zongin ah tha ka ngahna ah Johan ah pen tha ngah ing. Tulaitak bang hileh Peter pen evangelist saih pawl dan a ka tuat ahi ve. Johan pen pastor taktakte dan a ka tuat hi in ah. Khat veivei ciang in, ahi zongin ah amau pen Jesu nungzui ahi mah bangin ah tua evangelist-te, pastor-te zong Pasian thugen mah, Pasian tate mah hi cih tua ciang gen ni. In ah Jesu le Samaria numei. Judah gam panin Galilee gam a pai kikna. Hih tam peuhmah in ah a vekin ah zong en suk man kei ni in ah. Jesu in ah nungzui tampi tak a muh a neih tak ciangin ah Farisaite in ah Johan sangin nungzui tampi tak ngah zaw a, Johan sangin nungzui tampi tak a ngah zawk banah tui phum hi cih Farisaite in a zak ciangin Judah gam panin ah Galilee lam pai dingin a paina ah Samaria khua, hih lai-ah tha ka ngah mahmah, Samaria gam a nawk loh phamawh hi. Tua Samaria gam a nawk tak ciangin Samaria numeinu tawh a kimuhna ahi hi. Jesu bawlhoihte lakah Samaria numeinu zong pa ahih manin ah, nang zong tuni-in bangbang na hih zongin Jesu in hong bawlhoih hi. Halleluiah. Hih lai-ah Samaria gam a nawk loh phamawh hi cih pen tha ngah mahmah ka hi ve. I Lai Siangtho bel kibang kei in, ko ah 77 lai, 77 te pawlah maw, a nawk loh phamawh hi. Tua pen thupi sa ing. Nidang in ah tangval khat lungleng mahmah in ah, kei ka lungzuan na theih nop leh sun nitum kuan na en aw ngaih cih khat om ahi ve. A iang tua khat in thuksa lo ahih ciangin, kei ka lungzuan na theih nop leh sun nitum kuan na et kul hi ci e maw? Na et kul hi. Na en aw ngaih cih ciangin ah en thei, en lo thei. A iang na et kul hi cih ciang et loh phamawh, et loh phamawh. Hih lai-ah zong Samaria a nawk loh phamawh. Sun nitum kuan na et kul hi. Bek hi lo, Zolawk tatau na ngaih kul hi. Ngaih tentan kul hi tua. Ken bang ko inn bang tawh ka tuat ciangin ko khua, ko inn bang pen mual niam lam ahih ciangin sun nitum kuan et kul ding ahih leh kahtoh kul, paitoh kul. A tum kuan et tentan mual sangah kahtoh kul. Khentat kul. Neng tingsa sia, David Bible study danin maw, pai kul, khentat kul. Tua ahih manin ah hih lai-ah Samaria gam a nawk loh phamawh hi. A nawk tak ciangin ah Jacob tuikhuk ah Samaria numeinu tawh kimuhna hi. Ei bang hileh tu laitak bang hileh sun nitum kuan na et kul hi cih sangin ah na Facebook online na hon loh phamawh hi, na hon kul hi. Lawm kizon dan maw? Nidang a bel Facebook khawng om lo in ah, ei mel mah lah kul a pai tangtang kul in maw. I ngaihte kiang mah pai kul hi ven, i mel mah lah kul e. Matpong ten khawng, man khawng khak zia hun hi lo ei cian nidang in. I mel mahmah va lak. Mate. Ina, tua leitung lungdam Topa hong pai, laphuakpa bang, Isaac Watts hi na, amah bang nungak khat in ngai in a mel a muh ciangah ngai lo leuleu ai ve. Bang ci hiam cih leh tua pen a laphuahte, a laigelhte hoihsa lo mahmah ahih manin ah, a mel a muh taktakte bang dih i them ci mawk. Hi na, a nung lam pan a pong cih khawng na om ven maw, bang, a mai lam pan bang dih them a cih dan a. Amah pen tom pi 5 bek pha in ah, tua pi 5 ciang pha dawm lai ei, a lu lian hi nan hi ci ei ve. Tun mithaute pawlkhat a lu a neu hi lo napi in a pum lian ahih ciangah a lu neu suah e maw. A neu tawh kibang. Ama pen a lu lian mahmah ahih ciangah a pum a neu tawh kibang. Tuate a nak kui zelzal lai hi ci. Dam lo mahmah lai ahih manin ah khatvei bang zangtan, ci mate, zangtan vei in ah si dektak hi. A pa in ah England kumpite i thu khun tawm khat palsat khai tam tua tawh a neu lai in a pa bang thongkia ahih man genthei mahmah. A iang a lai-atte la bang dawng 600 val a phuak pa hi a, leitung lungdam Topa hong pai ci-in ah la dawng 600 val a phuak pa pen nungak khat in ngai a, ahi zongin a mel a muhte a lu khong na bil lo mahmah ahih ciangin ngai lo hi. Tua tawh kizom in ah bang lai-at siamten at hiam cih leh, suang manpha deih mahmah napi in a koihna deih lo se hi cih khat Isaac Watts i tangthu a ki-atna om hi. Tua ahih manin ah ei Pasian thu umte Jesu maw a thupha i cih tua tawh kituak to hi. Tuni in ah Jesu in bawl hoih ahih manin ah Jesu mah a it tentan ding, a len tentan dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Saikal khua ah Jakob tuikhuk om a, tua lai mun ah i Topa Jesu le Samaria numei hong kimu uh hi. Judah mite in buahtang ahih manin ah i Topa Jesu in ka dawn ding tui hong pia in ci. Ahi zongin ah Samaria mite pen minam neu, India mite dan bang hi leh Bihari te. No bang meh Bihari ci mawk a, India te zong kineu bawl dan maw. Alu a cih nopna uh e. Alu bek ne thei meh thei. Bang meh Bihari ci liang. A gen nopna minam neu ahih manin ah nang kei kiang panin ah tui nong nget. No Israel mi hi lo na hi uh hiam, Judah mi hi lo na hi uh hiam? Ci-in ah, Samaria nu in ah lamdang sa hi. Samaria mite zat bangmah zang nuam lo uh hi. Bang hangin kei kiang pan tui hong ngen na hi hiam? Samaria numei nun, bang hang kei kiang pan tui hong ngen na hi hiam? Jesu in dawng hi. Kei hong piak ding thei lecin kei kiang pan tui na hong ngen zaw ding hi. Halleluiah. Tui cih pen nuntakna tui hi in ah, Jesu in ah keimah in nuntakna ka hi hi. Thumanna le cihtakna ka hi a, kei hong suang loin kuamah Pa kiangah tung lo ding hi. Nuntakna tuite khawng tawh na genteh in, lenggah lengguite khawng tawh na genteh in, nuntakna an cih bang na genteh a, keima piak ding tui a dawnte khempeuh dangtak kik nawn lo ding hi ci-in ah hih Samaria numeinu tawh kihona. Ahi zongin ah leitung tui a dawnte dangtak zel hi. Jesu tawh a kimute a dangtak nawn lo a, hih leitung tui a dawnte bang pawlkhat bangin gen, sakawng kisam, sakawng khitte a saci kisam, saci khitte eihkawng kisam, thahkawng kisam, kisam den, dangtak den hi ci e vek. Sa kawng, a sa ci, ei kawng, lo kawng mai cia lo dia maw tawmna. Ahi zongin ah Jesu piak tui i cih in ah kha nuntakna hi hi ci Isaiah lian 12 a neu 3-na na gen hi. Loh kawng cih pen na khuak uh na manlang ei, ken thei nawn keng ei tua ban. Tui dawn cih ciangin ah nungta khawm in ah Jesu tawh kizom khawm, dawn khawm, hai khatin dawn khawm a cihna hi. In ah hih Jesu in ah Samaria numeinu tawh a kiho tak ciang, na pasal na sam in ci. Pasal ka nei kei hi, pasal nga na nei hi, ci-in ah a gen tak ciangin lamdang sa mahmah in ah, a taktakin ah man kizaih hi leng, Samaria nu in ah i pualam teng man hong zaihzaih ei ve, a mai genkhiatte maw. Ahi zong Jesu in ah X-ray maw, i sungtawng pan a om teng aman hong kalkhiakhia. CT scan, naupaite, numei maw pasal ultrasound zaih dan a Jesu in i sung pan a hong zaihzaih in. Ahi zongin ah eite in ah a pualam man teng a piapia ei ve, i mel khawng teng. Pasal nga ka nei kei hi. Pasal nga na nei hi. Ahi zongin ah tua na ompihpa zong na pasal taktak hi lo hi, a cih ciangin ah tawmkhat hong kitelto kiaukiau ta hi. Hong kitelto kiaukiau ta ahih manin ah a tui beel nusia hi. Tui tawi sawm nawn lo hi. Halleluiah. Tua hi kei leh hih nu pen a kizuak ahih cianga a mel hoih cihtakin hoih in ah, a mailam bek pan hi lo, a nunglam pana a niktual ten pian in ah, ahi zong hih ciang khat a tan ngai, ciang khat a mukhate zong kha khat sung lungleng hi ci. Ngaihkuai. Siamahte Kawlgamah tentan a piak le pa pila teng lungleng a cih dan a maw. Kisai lo pipi khawng lungleng gawp cih zong mate. In ah mel hoih mahmah kizuak ahih manin mi pai hunin tui tawi ngam lo a sun kimin pai a, tua laitakin Jesu tawh kimu ahi. A tui beel nusia a Jesu tawh a kihoho ciang, hih pa in ah ka omdan hong thei ei, ci-in ah a tui beel nusia in a hong theipa va en ni, ci-in ah Saikar khua ah va ciah a, a khuapihte, a innkuanpihte, a mel theihte kiangah, kei ka piandan hong theipa, pasal ka neih lam khawng hong theipa, ka omzia hong theipa va en ni, ci-in ah a lawmte hong zawn hi. Tua pen bang hiam cih leh, amah pen Khrih hi kha ding hi. Jesu Khrist hi kha ding hi. Ahih kei leh Khrih hi kha ding hi. Kha ding hi ci ahih manin ah telcian nai lo hi. Telcian nai lo. A khuapihte zong Jesu kiang hong tunpih in ah, Samaria khua mi tampi takin Jesu um uh hi. Halleluiah. Tua hi ei deih. A khuapih amah bek tawh kimu napi in, a tui beel nusia a, hih ka omzia hong theipa pen va en ni, Jesu Khrist hi kha ding hi. A khuapihte zong va pai a, mi tampi takin Jesu um. Tua pen den a i gen, Jesu in Samaria gam a nawk loh phamawh hi. A nawk loh phamawh ahih manin ah a deihna khat om. Tua a deihna in ah Samaria numeinu, a paktat mahmah nu, a genthei, tui a dangtak den nu, dangtaksak nawn loin, amah bek hi loin ah a khuapihte nangawn uh zong lungdamna thu umin mu-in, Jesu tawh kizom a, a vekpi un mi tampi tak a dangtak nawn lo dingin ah, Jesu kiang a tunpih pen kua hiam cih leh, mihoih nu hi loin ah a kizuak nu, mi kiangah zong a pai ngam lo nu, sun a mi tui tawi loh kikal ah a tawi nu hi ta zen ei. Tua ahih manin nang zong na lung a kham hiam? Jesu tawh na kimuh nak leh Jesu in hong bawl hoih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in Jesu tawh kimuh sawm in. Bangbang na hih zongin ah bawlpha dingin ah amah hong pai khin a, hong bawl hoih nuam hi. Hong bawl hoih zo hi. I Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Amaute khua ah tam dingin kun uh a ci ve. Kun ta uh e. Den in ah a nawk ding a pai, a nawk loh phamawh hi. Ahi hang amaute khua ah tun mi tampi takin Jesu paktatnu Samaria nu hangin ah a khuapih tampi takte in uplawh ahih manin ah a khuapihte in ah kun ta uh hi. Tua lai-ah Jesu ni nih a tam hi. Halleluiah. Jesu tua lai-ah ni nih a tam hi. Na kun hiam tunin? I pawlpi ah Jesu kun ding hi hang. I inn sungah Jesu kun ding hi hang. Amah a nawkpak ding hong pai phial ahi zongin khawlsak in. Kun in. Halleluiah. Ni nih hong tam ding hi. Kha ni nih pen sawt mahmah thei lai hi. Hong tam den ding hi. Kha Siangtho sam ding hi hang. Pentecost ni ah Kha Siangtho sam ding hi hang. Nung in ah Sia Do Khup in gen in ah, Pasian thupha tawh ka khua uh pen, Tonzang myone sung khawngah van man zong a kiman pen, meitui thunpak ding khawngah a pai pen, nupite in Jesu Samaria khua a tam ding a kut mah bangin ah i siapa a khe uh silsak ngiatngiat, a vekpi in a silsak uh teh a paam a nawkpak ding pen tua lai-ah tam hi. Nang zong na lunggulh a leh kun in, ni nih hong tam ding hi. Ni tampi hong tam ding hi. Nang a dingin ah ni nih hong tam leh na kikhelna hi ding a, na nuntak sung tawntung Topa in hong lawng ding a, tawntung nuntakna ciang na tung ding hi. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua khit teh teci pang mawk uh ei. A khuapihte un maw? Bangci teci pan hiam cih leh, nangma thugenna hangin a um ka hi kei uh a. Halleluiah. Tun lungdamna thu genin na paipai nak leh i pawlpi sungah zong mi kibehlap in ah, tua khit teh a pualam khawng mahmah panin ah zong lungdamna thu khawng genin i pai ciang, thu khawng i ngetsak ciang mite in ah lungdam in teci hong pang uh a. Jesu kiangah lungdam a koh dan uh bangci hiam cih leh, Samaria numeinu a paktatnu, nang hangin ah, nangma genna hang tawh a um ka hi nawn kei uh a, komau mahmah in a thugen za in leitung mite a honkhia ding pa taktak ci-in um ka hih manun. Halleluiah. Komau mahmah in ka mit un ka mu ta uh hi. Leitung mite a honkhia taktak ding pa ka mu ta uh hi ci. Job a lian 42 a neu 5-na ah, nidangin mi gensawnna bek tawh nang kong thei a, tu-in keima mit mahmah tawh nang kong mu ta hi ci. Tua ahih manin, numei aw, nang genna bek tawh a mu hi loin ko mahmah kong pai uh a, i khuazang in i mit mahmah tawh i mu a, leitung mite a honkhia ding pa taktak hi ci-in um ka hih manun. Teci panna khauh mahmah hi ve. Ni nih tam, Samaria a nawk bek ding pen, Samaria numeinu tawh a kimuh ciang, Samaria numeinu hong piangthak a, tua khit teh a khua uah ni nih tamin a khuazang bup un hong piangthak ahih manin ah, hih lungdamna thu pen khat hangin ah zong leitung bup a piangthak thei ahi hi. Nang hangin ah zong mi tampi tak kikhel thei ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah lungdamna thugente nakpi takin a hahkat semsem ding. Na om omna pan gen in, na nasepsepna pan gen in. Bangbang hi ta lencin, hih lungdamna hotkhiatna na sansa pen khahsuah ngei kei inla, na om omna gen in. Topa na gen dan ding hong hilhhilh ding hi. Leitungah tui a dawnte dang a i gen mah bangin dangtak kik a, ahi zongin keima piak nuntakna tui a dawnte na a dangtak kik ngei nawn lo hi, ci. Bangzah ta na sia zongin, tuni-in ah, nung-in ah i pawlpi mite pawlkhat tawh, kei ka mawhna lian lua hi, kei a tua ci deuh hi, Topa in hong maisak zo lo ding hi, mi a tawh kibang lo hi, a ci zong tampi tak om a. Nang Jesu in maisak zawh lo ding mawhna na bawl zo kei ding a. Halleluiah. Jesu in leitung mawhna khempeuh maisak khin zo hi. Nang na kipiak nak leh, nang na letkhan nak leh, aman hong maisak a hong bawl hoih zo hi hi ka ci hi. Halleluiah. Ei lam panin ah a kisam zaw ihi hi. Na lung a gim lua hiam? Lunggimna na nei lua hiam? I Topa Jesu liam le bai khit zawh nungsangah singlamteh gik mahmah in a puak laitakin ah, gam sung panin hong pai kha Simon zawhthawh thu tawh singlamteh kipuasak a, ahi zong tua Simon in ah pua zo lo hi. Simon in ah i Topa Jesu i hong it zahin itna nei lo ahih man a pua zo lo ahi hi. I Topa Jesu liam khin, bai khin, si tampi tak luang khin ta leh ama kikhai nading singlamteh puan giksa mahmah a, galkapte in ah zong hehpih veve e tam, mi khat hong pai, Simon hong pai gam sung panin ah, Simon zawhthawh thu tawh puasakin, ahi zong zawhthawh thu tawh puasak ahih manin Simon in pua zo lo a, i Topa Jesu in zawnpih hi. Simon singlamteh puak laitak i Topa Jesu in zawnpih hi. Nang na van a gik lua hiam? Na lung a gim lua hiam? I Topa Jesu in hong zawnpih ahi aw. I Topa Jesu in hong puakpih ahi hi. Halleluiah. I Topa Jesu in hong puakpih ahi. Jesu kiang tungin Jesu in hong bawl hoih ding hi. A nihna ah, tua Johan a lian 4na sungin ah a pam ah, Johan a lian 5na sung, Jesu le kum 38 cinapa. Hih lai-ah kampau thupi mahmah hi. Kum 38 taktak bel, hua lai-ah lup ding bel baih lo ding. Ei ah ni nih ni thum, tua December kha sungah dam lote zong lungkia tampi tak om mai thei ding maw? Lungkia ken. Topa nong ompih hi. Topa tawh nai takah na kimuh zawk nading ahi hi. Hih kum 38 taktak cina pen a lupna zong tosa ing. Namsia mahmah ding hi. Media-te zong nuam mahmah ing maw? I deih dandan sawl in ah, mawte huai tawng in nong post ziauziau nuam mahmah ing ei. Sauveipi a lup lam Jesu in thei hi. Kum 38 taktak bual a kilok ciang a dam nuam pa pen a taktak in ah amah zong na kikhinkhin bek leh e. Khat lam pan etsak leng. Kikhin in ah bual tui gei-ah om henla a kilawh kuan zong kum 38 taktak om sam ahih teh a kilawh hun ding zong thei sam ding hi ven. A kilawh kuan ah kal khat ahi zongin, ni nih ni thum ahi zongin tua tui sungah va om mai leh e. Hih lai-ah Jesu in bang ci hiam cih leh, na dam nuam hiam? Sauveipi a lup lam a muh ciangin, na dam nuam hiam? Aman bang ci, ka dam nuam hi ci pah lo. Dam nuam napi in ka dam nuam hi ci lo. Sia aw, kei bualtui kilok ciang hong pua ding, hong zawng ding kuamah om lo hi. Complain dendan ei. Mi na ngakngak le dam lo ding. Nang mahmah dingkhia in. Kei ka cinat laitakin siate in hong veh lo, pawlpi pate in hong phawk lo, nupi makaite in zong hong mangngilh sese, hong kheng, hong pua ding om lo cih khawng i zat khak leh 38 bang i cina thei tak maw? A iang tua zahpi na lo ding, complain pen hih lai-ah om diatduat se hi. Dena Peter tawh kibang pian maw hih zong. Na dam nuam hiam? Midang ngawh den. Jesu in mi tampi tak damsak a, na upna in hong damsak hi. Na upna in na tanu hong damsak hi. Ci napi in hih pa upna dong vet lo hi. Damna tuamtuam Lai Siangtho sungah na en le, lecin uh. Jesu in na dam nuam hiam ci. Ahi zongin ah kum tampi a lup lam thei ahih manin hehpih mahmah hi kha ding hi. Na dam nuam hiam? Na upna in hong damsak hi ci lo, na dam nuam hiam ci giap hi. Kibang lo hi, i natnate kibang lo ding hi. Sauveipi na lup a leh, sauveipi na om a leh, tuni in Jesu in na dam nuam hiam? Hong damsak ding hi. Na hoih kei leh na hoih nuam hiam? Jesu in hong bawl hoih ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah midang ngawh den in, Jesu in bang ci hiam cih leh, tua diatduat kul kei a ci ahi ve. Khualam ah lawmte kiho in ah, hih puan hoih na sa hiam a cih leh khat in, tua sang zan nitak ah i bia meh min kei zaw ci pong mawk e. Kisai vet lo e maw. Tua tawh kibang ahi ve hih. Amau khualzin khawm in ah, hih puan, lungdam bawl puan ding, ka nau a ding, ka tapa a ding hoih na sa hiam, ka lei diam a cih leh, tua sang zan nitak ah i bia meh min kei zaw, kikaih vet lo, na dam nuam hiam, sia aw, hong pua ding kuamah om lo hi ci diatduat. Tho inla na lupna phek pua in. Jesu in hih mipa upna ngen lo, damsak ziau hi. A hiang damna a tuamtuam om hi. Na dam nuam hiam? Dam nuam mah ing na ci a leh tho ziau ding in ah, lupna phek pua kul lo kha ding hi. Ahi zongin ah, hong pua ding om lo ci ahih man na lupna phek pua in, ka dam nuam hi ci pah leh tho in ah dam thei ding lamen kai ve. Ahi zongin dam napi in puak khat nei sese hi, puak khat nei sese. A puak zong bang hiam? Kum 38 a lupna pua hi. Tuni in ei zong i dam hiam? I dam dan kibang lo ding hi. A tuibel nusia hi. Man vilvel lel lai ve. A hiang tua Jesu tawh kimu a, a kibawl hoihte, a damte, kibang lo dam dan, kum 38 na pa in a lupna phek pua pua lai hi. Ei zong puakpuak a nei tampi tak om lai kha ding hiang. Dam napi hangin, biakinn tung napi hangin puakpuak, puak diatduat cih khawng a nei tampi tak om ahih manin ah, i suahtak zah ding kisuakta lo, thupha i ngah zah ding kingah lo. Upna tawh damna nam thum om in ah, tua in ah bang hiam cih leh, damsakna a ngah khinsate upna in, upna i lungsim sungah ngaihsun ding. Damsak, hih lai-ah damsakna a ngah khinsate upna i lungsim sungah ngaihsun leng zong kidam thei. Tua khit ciangin ah, cina pa, cina nu tangin midangte upsakna tawh damna kingah thei zong om. Damna tuamtuam maw? Na tanu, na upna in na tanu hong damsak hi, a tanu upna peuhmah om lo. Ahih kei leh na upna in nang hong damsak hi. Damsakna a ngah nadinga Kha Siangtho sathau nilhna a ngah mite upna tawh zong cinate dam thei hi. Tun nuniangte thu ngen in ah, a thungetsakte khong um kei lo pawlkhat om e maw? A hiang amau a khe bek sil lo, a pum pan sil pah ciatciat la lu khong pan e. Tua khawngte pawl sathau nilh ngawp dam ek lel. Tua zong om. Hih lai-ah kum 38 a nat mahmah hang, a mai upna kal vet lo in ah, na dam nuam hiam ci. Tunin nang na upna om kei zongin ah, sauveipi haksatna na thuak hiam? Sauveipi na lum lua hiam? I khua i gam bek pan hi lo in ah, Malaysia nangawn ah na dam thei kei hiam? Haksatna na tuak hiam? Jesu in tuni in ah hong damsak nuam hi. Jesu bawl hoih dingin hong pai a, hong bawl pha hi. Halleluiah. Dam napi in a lupna phek pua in pai hi lai ve. Lupna phek pua, dam napi in pai, lupna phek pua lai. Tua ni pen Sabbath ni tawh kituak citciat lai hi ahi. Na simsuk len cin uh maw? Vaisah mahmah ve, damnate en kawikawi leng. Sabbath ni-a na lupna na phek puak pen kilawm lo hi a ci mah ngom pah. Thu tuamtuam, Pasian a ding ahi zongin ah a tuamtuam, na hoih ahi zong i sep ciangin ah a tua dan zong om thei mah, nidang pek a kipan, Jesu hun pek a kipan. Kamtam ahih manin ah thusit khan mawk ahi ve mah maw? Kam khawng i tam le thusit khan ding hi ziau, i dam zongin maw. Geih tam mahmah ding hi. Na dam phial zongin a kam na tam a le thusit khan ding e. Phek puai ven, tua ni Sabbath ni, dam nuam mah ing ci-in ah toto in, ka dam nuam hi ci le a phek pua lo ding. Sadducees-te, Pharisee-ten sai lo ding, mu lo ding. Ahi hang a man kigin ni, Sabbath ni ahih manin ah, phek puai manin ah, kilawm hiam? Uih tabuang ding e, thopi in zong zui ngeingai lai ding ahih ciangah tua pen kilang mahmah ding, gik lai ding maw, sah mahmah ding ahih manin ah thusit khan hi. Kam i tam diatduat le thusit kikhankhan ding hi. Kha thusit a gen nuam ihi hi. Kha lote bel phadawm lai ci ni maw, kha thusit i khankhak ding lauhuai hi. Jesu in biakinn sungah cinapa mukik. Mukik hi, thupi hi. Dam napi cin koi lamah na tung hiam? Biakinn sungah mukik cih pen thupi ahi ve. Halleluiah. Dam napi in ah, mai nipi in kikhawm ding ka cih mah kikhawm thei lo ci pongmawk pawlkhatte maw. Lungdam ko ding ka cih, tukum bang a bei dih tai a ko lo pawlkhat zong maw. Ko mengmeng ni ei. Mai nipi zong om lai. Biakinn sungah mukik hi. Tua hi kei leh biakinn sungah mukik kei leh a sia zaw khat na tuak ding hi ci ve. Topa Jesu in kum 38 cina mawk ahih ciangin ah a sia zaw ci. Kum 38, nih tawh miau leng bangzah? Kum 76. A sih khit ciang zong na thei lai maw? Sia Lang Pau in ah a sisate laivuan result khawng a auhsak thei veve a si dan a maw? Sia ko ahi thei ding maw ci, ka auhsak nop le no tawh bang kisai keimah thu a ci dan a maw? A siahuai zaw na tuak ding hi. Tua ciangin amah pusuak a teci a pang hi. Halleluiah. Teci pan pen Topan deih mahmah hi ei. Lungdam kohna pen Topan deih. Miphak 10 kidamsak a, kuate omna kithei lo in ah, miphak 10 kidamsak hi lo ahi hiam? Bang hangin hih gamdang mipa bekin lungdam hong ko hiam? Ci-in ah damsakna pia kik a, tua lai-ah sil taktak a tum ta ahi hi. Bang hang? I Topa kiangah lungdam ko hi ven. Jesu in sil a tum hi ta hi ve. A dam tawntung ding. Tua miphak kuate kigen nawn lo hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah kum 38 cinapa a lungdam in ah biakinn ah i Topa Jesu tawh kimu kik a, hong damsakpa hih pa hi ci-in ah aman teci pang. Jerusalem Judah uliante kiangah kei hong damsakpa hih Jesu Khrist ahi hi ci teci pang giap hi. Halleluiah. Tua hi a thupi, teci pan ngam ding. Dam nuam ing ci pah lo ahih manin a pau diatduatna seh hangin ah a lupna phek pua a, mi tampi takin ah thusit khansak hi mah taleh, bangbang ahi zongin ah ci-in ah biakinn ah pai-in Jesu tawh kimu kik in ah, kei hong damsakpa pen i Topa Jesu ahi hi ci-in ah Pharisee-te, Sadducee-te le siampi liante kiangah lunglau nawn vet lo in ah teci hong pang ngam ta hi. Nang zong na dam taktak leh, halleluiah, na pianthak taktak leh hong dal om zongin teci na pang ngam taktak ding hi. Halleluiah, i Topa khutbetna pia ziahziah ni. Halleluiah. Hih lai-ah paisan pawi bawl hi mawk ahi ve man. A damna paisan pawi a bawl hi ta ahi ve. Paisan pawi bawl. Israel mite in ah pawi sagih na nei uh ahi ve. Paisan pawi. Egypt gam panin ah paisan pawi bawl uh a, a nihna a pawi uh silngo sawh loh anlum pawi. Paisan pawi a bawl tak uhte bang ne thei hiam cih leh silngo sawh loh anlum ne thei pan uh hi. Tua silngo sawh loh anlum a nek khit uhte Pentecost pawi hong tung ta hi. Kha Siangtho pawi hong tung ta hi. Tua Kha Siangtho pawi hong tung khit teh a lina bang om hiam cih leh kipiakkhiat pawi. Kha Siangtho in lawngtai ciangin kipiakhia nuam, kipiakhia nuam, kiphal mahmah. Kipiakkhiat pawi hong tung. Tua kipiakkhiat pawi ah a nihna ah bang om suk lai hiam cih leh anpal pawi om lai. Ui, nai ve, mai kum kum thak a anpal cih khawng hi thei tang maw? Tua anpal om khit ciangin ah pengkul tum pawi. Pengkul tum pawi om in ah a sagihna ah buk pawi. Nung in ah kigin ni maw, i thunget a, i Topa Jesu in buk pawi bang ah a simsim hi ci hia? I Lai Siangtho dangte ah a simsim hi cih khat om e. Topa Jesu in bel simsim het lo ding e maw? Ko a te sungah a khuanung sim hi, a nung sim hi, tua bel kitel zaw e maw? Hih in pawi, pawi a nunung penpen buk pawi i gen nopna ah, nang tuni in ah bang pua lai na hiam? Paisan ding tampi tak na nei kha ding hi. Paisan ding tampi tak i nei kha ding hi. Tua i paisan matengin ah i lumna phek i nusiat matengin, tuibelte i nusiat matengin, i paisan matengin, silngo sawh lo anlum pawi kine thei lo ding a, silngo sawh lo anlum pawi i nek mateng Pentecost pawi kikham thei lo ding a, Pentecost pawi i neih i ngah mateng piakkhiatna pawi, anpal pawi cihte om thei lo ding a, tuate i ngah khit ciangin pengkul tum pawi le buk pawi hong om thei ding hi. Paisan ding a kilawmte a paisan ngiat dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tampi kong kigin hi in ah, pa mah zong hun nei lai ahih manin ah khat gen lai ni, den a i Lai Siangtho simna. Marku a lian 5 a neu 20, Marku a lian 5 a neu 15, 1 pan 20 sung hi in ah. Hih lai-ah zong dawi veihpa khat i Topa Jesu gunkuang pan a tuaksuk ciangah welcome to ci mawk, kidawn dan zong a tuamtuam. I Topa Jesu dawn, gunkuang pan a tuak lian leh dawi vei nasia taka vei khat in dawn, lauhuai mahmah ding a hi sem zong maw? Na dam hiam? Jesu min tawh kong muak uh hi, kong dawn uh hi cihte bawl nuam ding e. Dawi vei khat in ah a ut banga a awng a diang khat in dawn mawk ahih cianga, amah pen inn ah zong a om nuam lo pa, han lakah om, mi tampi tak inn ah zong lencip zo lo, sikhau tawh kilh, hencip, kiphel, kihencip zo lo. Chopau khunapaute tawh zong a len zo lo. Kikilhcip zo mahmah lo hi ci. Ahi zongin ah han lakah om in awng in, a ut ut in awng hi, a ut ut in paupau hi ci. Suangkhawng tawh a kikuihna pen a cinsau napi in ci. A muten a cinsau mahmah ding hi napi in suang tua hawm thaw in suang tawh kikui ziahziah hi. Tua pen i Topa Jesu gunkuang tung pan a tuaksuk ciang tua pa in dawn hi. Bang hong nuammawh zenzen na hi hiam? Pasian Tapa aw, bang hong nuammawh zenzen na hi hiam? Ci-in ah dawi veipa in ah i Topa Jesu kiangah va gen hi. I Topa Jesu in, "Na min bang hiam?" ci dong hi. "Na min bang hiam?" Aman a min pen bangci gen hiam cih leh, "Mipa in kote tampi pha ka hih manun ka min pen a honpi ahi hi," ci-in a dawng hi. A honpi. My name is Reason. A Manglai sungah a honpi. Bang hang? A sungah dawi honpi om hi. Dawi vei, dawi khat vei bek hi lo, dawi vei, dawi 2000 vei hi. Siang gen suk pah leng maw? Dente a nuai a en suk leng, vok 2000te sungah lut hi. Pawlkhat in bang, 3000 bang om le lut lai ding hi ci sak se en maw? A vok a kisam zaw dan a gen. Tua ahih cianga vantung gam pen tai 1500 pat le hih nei thum mite ta kei ni cih khawng pawlkhat a lungkham om e. Nang na tun loh dih lungkham huai zaw. Pasian tai hi ei. Mi khat sungah zong dawi 2000 tasam hi ven. Tuat ve. Tua ahih ciangah a mawk paupau a awngawng khawng om le zong a sungah a lut hon khat om kha ding ahi ve. Maw, a kikhuatkhuat khawng i om le zong i sungah a lut hon khat om ding hi. 2000 pi ahi kei zong hiam nawn kei ni, li le nga bek. Jesu tawh a kimuh tak ciangin ah, denai Lai Siangtho simna ah hoihtakin om hi. Halleluiah. Tua dawi veipa kikhuatkhuat nawn lo, awngawng nawn lo. Bang hang? A sungah tampi tak om mah taleh Jesu tawh a kimuh tak ciang hoihtakin om hi. Jesu tawh na kimuh nak le hoihtakin na om ding hi. A lungsim pil hi. Lungsim pil ding. Tua khit ciang bang ci lai? Puansilh. Dena guaktang tawh ahi ve. Jesu tawh i kimuh tak ciang hoihtakin ki-om, kipheng om nawn lo, ki-om zau gawp nawn lo. Jesu tawh kimu taktakte maw, koikoi ah pheng om lo ding hi ei. Halleluiah. Na pheng om leh kimu cian taktak nai lo. Mit tawte in ah khatvei lawnna bek tawh tel loin mihing pen singkung a tai dan ka mu hi a cih tawh kibang kha thei ding hi. Patkin pasan ah Sen kum thak kibawl tawp hi i nungtengah, kei bang dimsam ahih cianga tua a meng in ah, dimsam bawl pai un, hih lai-ah dawn ding tampi tak om hi. Om taleh pheng om lo ding, dawn lo ding e. Tua ahih cianga kunza tawh kisai, za tawh kisai, zudawn a buai tawh kisai, makaite hong pai nak leh mi hong khawm in, nang hong pai ken, nang bangmah hi lo hi ci. Kilot kingkeng den ahi ve. I om omna munah citak ding, hoihtak om ding, pilvang ding, Jesu puansilh den ding. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah midangte lamdang sa mahmah uh hi cia. Midangte lamdangsak dingin ah tai kawma kisim thei laimal hih ding. David Zungki Chu in ah teng 10 kim pawlpi nei a, nang pawlpi hih zah na neih pen koici in thei na hiam cih leh, Nipi ni bang ka theihna pen khosut silh in ah Lai Siangtho tawi in, dam pai doldol ci lo, nawh pai setset hi ci ahi ve. Mi in gal et in a zong zesiate hong theih ding maw? Tua thupi hi ei. Nai taleng kitel mel lo khong i om pen hoih lo in ah, midangte lamdang sa mahmah in mi khempeuh kigen kawikawi uh hi ci lai ei. Hih dawi veipa hi lo maw? Dena chopau a i khum pak hi lo maw le, khona pau khawng a hih ziau pa hi lo maw? Han laka kikhuatkhuat pa, a awngawng pa hi lo maw? Ci-in ah tun bang ci, hoihtak a om thei a, puan a silh thei a, a pilvang ta a, ci-in ah mite lamdang sa mahmah uh in ah kigen kawikawi uh hi. Tuate aman Jesu nungzui nuam. Jesu in zuisak lo hi leuleu e, hih zong maw? Piangthak ta ahih manin Jesu nungzui nuam. Jesu in zuisak loin na innkuanpihte kiangah ciah inla. Halleluiah. Hih kong damsakna teci va pang in. Ei bel piangthak leng koi lam ding ci Topa hi dong nawn loin leng manggawp nuam e maw? Jesu gospel pai dan ding a kipan Khristian nuntak dan ding zong thu nget kul hi ei maw? Thu nget kul, Jesu zui pah nuam. Ahi hang Jesu in phal lo ta leuleu ahi ve. Jesu a zong pen a zui nuamte phal loin a zui nuam lo nga beng a buai mahmahte khong kaikai cih zong. Tun nang zong na ut kei leh mai kum ang kai veve ding aw, tukum in na kikhel kei leh mai kum ang kai ding hi ei. Hong koici kai ding ci a kithei lo bek hi ei. Damtakin hong kai ding maw? A thuk zaw deuh in kai ding maw? Lupna tung pan kai ding maw? Zato pan kai ding maw? a tawpna pan kai ding maw cih a kitel lo bek hi inah, tua ahih manin tuni sun inah Jesu tawh kimuh sawm ding hi hang. Bangbang na hih zong Jesu in hong bawl hoih hi. Hong bawl pha dingah hong pai ngiat ahi hi. Halleluiah. Jesu nungzui nuam na inn ah ciah inla teci pang in, ci inah a sawl tak ciangin tua inah zong thu mang mahmah sa leuleu. Topa nong dawi tampi ka sung pan nong hawlkhiatsak hi ven. Ken nang lo muan dang nei keng, nang kiangah pai kei leng kua kiangah pai ding, kua zui ding ka hiam ci tentan loin teci panga khuapi sawmte ah gospel pai hi ci. Halleluiah. I Lai Siangtho a nuai lamah simsuk leng khuapi sawmte sungah Jesu i thu gen a, Jesu in hong damsak hi, hong bawl hoih hi, ka kilamdang ngiat hi, ka kikhel ta hi, ka piangthak ta hi. Hanah ka om nawn kei a, biakinn ah Jesu tawh ka kimuk kik a, puan ka silh a, ka pilvang ta hi. Halleluiah. Ci inah teci pang hi. Tua ahih manin nang le kei zong tuni inah Jesu tawh i kimuh nak le Topa in hong bawl hoih inah kilamdangin kikhelin kibang nawn loin tuamdang diak a tuam pian ngiat dingin Topa in hong bawl hoih nuam a, van Jerusalem nusia in i Pa ang panin amah hong pai in mihing bangin hong naungek in hong suak a, bawlpha dingin hong pai hi. Halleluiah. Tuni in Jesu in nang hong bawl hoih hi. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Hong bawlpa khat ka nei, hong bawl hoih hi cih la sa inah, tua khit teh siapan hunte a tawpna dong la hen la, ko na pai mai nungin maw, no hih teng tawh na kinuai to hun la. Bangbang ahi zong inah, Samaria numeinu bang inah ka paktat zongin, ka ci a na mahmah kum 38 bang inah ka ci a na zongin, lungsim kha pumpi natna ka nei zongin, ka sungah bang tuamtuam a lut zong inah tuni in Jesu tawh ka kimu ding hi. Jesu in hong bawl hoih taktak ding hi ci inah lungsim takpi tawh hih Jesu in bawl hoih ding a utte, hong bawlpa khat ka nei hi, hong bawl hoih hi cih lungsim tawngah nakpi takin sa inah i siate in thu ngetsak ding hi.